madre mía. A ver la moto, puta. Pues te vas a sacar menos de la primera vez. ¿Eh? Ahora tú la mira. No, tú la das, ¿qué vuelta? Calma, por favor, nada más que salga la motocicleta, que está dando una vuelta la motocicleta, termina esto, Y yo, quien quiera que fija, no hay problema. Quien quiera que lo vale, además hay mujer de gordo ya, y dejaron ya y después poco. Más me queda, creo más un día, ¿no? Dale ahí. Le corta acá.
bandas de esta vuelta en este trazado que se ha establecido únicamente para esta exhibición. Gracias al Ayuntamiento de Chile por una magnífica jornada de que se acerquen por aquí, primero la gente de Niebla, los amigos de la gente de Niebla, de Mérida, de Extremadura, los que hayan avanzado por aquí, Almadén de La Plata. Venga la gente que va por aquí, los de Niebla, Almadén de La Plata, todos los que han venido, la gente de Extremadura, de la Pimbay. Bueno, paso aquí. ¿Qué? Ah, vale, me están diciendo que 350 los cubanas.